Kubor Nongkyrshan jong Nongsan Hima. Nongïalam barang ba do jong keseng UDP uba met ba Lyngdoh. Ringkat ka jingdan lang uba berolding Nongsin, MLA Mauthat Raishan ba Pius Marwen, MLA MDC Ranikton Constituency, Samuel Sangma MLA ka Bakmara, ba Paul Lyngdoh MDC Mauprem, bat kiwe-kiwe. Henne kasngi ka arphusan terek ujeliu ulayo ban Pdiang Burom, yaki Hajar Ngut ki Nongkyrshan jong uba Renikton Lyngdoh. Kibalawan penyeso ialah debat ka parti UDP hamau kerwan. Hagani kasngi ki Nongïalam ka UDP kilayo ruban Pdiang Burom, ya ki Nongïalam jong kiwe ki sengsan partai, kumna kaseng Kongres, NPP, HS PDP, PDF, BJP bat kiwe-kiwe. Kibalawan ban penyeso no ialah di nakabentaban ay ka Nongkyrshan, kabapura ya ka parti UDP, hake election MLA Hajar arpolai. Hagane kasngi daki Hajar Ngut ki pat ba jong kamau kerwat constituency. Kila tuet syakane ka Nongïalam, kabala ay mensim yaki Nongïalam ka UDP. Bat pen pauru ya ka Kermen, ba ka UDP house nem Hajar arpulai kan sayo ya ka Jingjom, hagane ka constituency. Menta nakay jonga kum presiden jonga parti UDP jonga state na priya sobhai di barok Kibalok, Kibalewan, Ban Join, Baka Parti UDP, Lapidong na kinunod political party, iba pidan baros kata, Bat Dakade ke Pdiang, ngaban skamnya di, Bapidalong kitkot, Kibapura, Jong ke Parti UDP. Ngampat jui kot, kumanga keren mene, committee Jong UDP among korwat kumne. Ngadap dari instrumen ke background. Baga so Burom haru kata-kata. Ya pi kum ki paralok ki bawan man join na gawai ki political party saka party ke jomi. Nahapang bandiang ni badai lembaga di Lyngdoh. Joka circle ke Pdiang ni among korwat Joka UDP, Renikton kajing ay sim, bat kajing Nongkyrshan lem na kanyang Joka district, Joka party UDP. Bagi na nga ang pelongkat kami kajing lang menta kasi. Namtip kanu Hajar, Ngut ngedon na tangi na kaya nunay kan riyo nyo Hajar tam. Lalakay Ngut baro, kubedon na po. Kani committee nagdasi kaban pao ya ka pala haki por kaban hangni happy hamau kerwat konsulsi kapati bi kelong kelaman laslemba bakam de isu kapati kaban keman kalade kapati Kabarim, nano kipor di Pamansua. Kapati UDP, kade ketua kapati, kabalakan ka na kapati HPU. Dagan yung semua, haka to kapor jaga HPU, bandung bangrang, yaki regional parties, ban penong kaway. Ba kami kapati UDP. Kapati HPU bat kami nama kidon kinuramba kide perkara tu board dekat APHLC. Nama man penyetali yang Nongïalam bagi lidah. Bandung kowe kapati. Kira tahu ya ke HPU ke Hills People Union political party. Menta hakan ni kejingelang kay UDP kan bersang Bandung ya kilida kali kekubor besi kabaton nongnem kay sa tunriw kajungi nama baku mangit tip teli ngilian sapret iklon kajingin teli kami nado ipor miswah
lalu kapor kajing ele Hill State, kapor HPU mentah Hakapati UDP Kajungi. Hot Hakajing Rung Hakano kaseng ne kano kakenhun kadon kajing kenthok Henry Abini rumpat Akiwi kiseng kata ni Syedong ba Ningkala Ngut na kalian kajungi ka UDP ni Pdiang na kota Jopi apo Burom utundai but ini ba hakwe kaski ini ya kajing syai bandiram nanti da kapati kajungi na kalian kajunga kum usong kenor ajo kapor kum presiden jong ka distrik na terpat pipi iwei ba mene shwa ba nginrung ha kari kejaka ilapan kre ya pi away katu kalama Bakira ya itu simpa simson ubala Pdiang ubala itaiha dena kata bisawan kan dengan lehan sini dena kata nanta kalomba suaba minora ya simpa simson ngidai ban chna chwa ya wona la klemaru serai na hak chna chwa ru bupaka ma keji UDP agnesni Baru kerja parti ngilewan menyetuilah ngisna ya kajin ke bapaka kajin ke bosem ngin suara yang simpak simsong ubah baru ngin yo banyak setmen ha uar Hajar pulai kata lada klemcung minora ini simpak simsong warna kat yang berapit labiang ha cungklang lele semanda ini mana andala dek kapor, nila Pdiang ini Nongkyrshan, ngisa Pdiang Burom ibu, bat nyange, baka jiwan jungu hakane kapati jungi, udai parti rulum, uang saka parti rulum, bidai bansutu, kajini ijinan jungu kan kapor, badai kan kapati judbi kanglong, kapati rulum kabahedu, apa karikusi janti abat karoru, bat nidangay do. Ngekau lebih, mangidam di jingkremen, napor rilum karoru, kendiat laisit, kayu lebih kanyo awan lepor. Ngadon pun kiperlok karu, namang ngalaya orang bandai kanbas, hakapor MDC, nilasutu pamutang idam di jingkremen, kabak kendiat lu, laisit nari rilum karu, kayu lebih kanyo banjok. Telada. Nakaruru kini ijma ini kalau dari kapor ini kol bapak nong kabut jong kamakruat solusi ba ngini yenteli ngini wer yang itu kebampat rung sekapati yupi ya wer yang kro ikiru ba kini rung sekapati yupi ba kenang pangilyo yang ketong jong kajin jong ahawne arajar alpulai kumbaang mentah kedon kecing celun ladang yang hakabom kabomut dan bun batlun panang ban pertah kabom ngaru tenteng ada ikan pasal